สวัสดีค่ะ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha chehˇ-aw le naˉ. Chehˇ sha chehˇ-aw laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ nyi awˬ naꞈ uˉ te daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a ve hk'a suh naˉ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi lehˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, maˇ awˬ ve caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh g'aˇ jehˇ-a ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ le. Laiˉ kaꞈ law k'o, bon yehˬ awˬ g'a k'ai chehˇ ve yoˬ le. Bon g'a lawˬ chehˇ-aw. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o, bon maˇ g'a lawˬ leh a shu yawˇ aˉ hk'aw online hpawˇ bon lawˬ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ le, suhˉ nyi daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi naˉ le, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ. G'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, awˬ bon te leh le neˇ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ daꞈ le naˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ, awˬ bon te leh teˇ peuˬ hk'awꞈ laˇ sheˍ mehˍ le. Loꞈ la leh g'a kaˇ g'a na peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ kaꞈ taˇ luˇ mehˍ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Facebook paˇ awˬ maˇ k'oˆ le, YouTube paˇ awˬ kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ, awˬ bon te leh le a ciˉ hto laˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ laˬ ve chi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ce le awˬ viˉ ma niˆ niˆ le nawˉ, nawˉ hkiˉ-oˬ, bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˇ daꞈ a ce mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chehˇ sha chehˇ-aw le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chehˇ sha chehˇ k'o, le, teˇ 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 bvuhꞈ taˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ la ve mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ geh le nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yuˬ veu laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma le ngaˬ teh taˍ ve lehˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Htaiˇ hkawˇ law k'o, ไม่มีใครที่จะเป็นคนสมบูรณ์แบบ k'oˆ ve naˉ le. Biˇ lawꞈ jaˇ ve chaw maˇ cawˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nyuˇ kuiˬ cawˬ ve chaw diˇ diˇ yoˬ le. Chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peuˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Veuˬ laˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve maˇ jaˇ le. Te leh kaꞈ le hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve a lo nyi ma suhˍ kaꞈ maˇ chiˆ ce leh leuˉ a laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e taw taw kaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha le ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ponˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ heꞈ ve yoˬ le. Chi lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ. Laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve teˇ geh laˬ ve law k'oˆ ma le. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve pa haˉ g'a hpuˇ ve awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve law k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, nyi ma sha lawˬ lawˬ ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ taˇ chiˇ baˬ mehˍ le. G'uiˬsha htaꞈ taˇ chiˇ baˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ le G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le liꞈ sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ leh g'a kaꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ ha te caˇ shehˍ ma le แตงโม ภัทรธิดา le awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o นิดา k'awꞈ meh a ve naˉ, laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ sa taˇ le social online media hpawˇ nyi a nyi k'o lehˬ le yawˇ ve awˬ lawn diˇ diˇ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. แตงโม awˬ lawn chi G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ hk'e te piˇ g'a le k'oˆ k'o le yawˇ lehˬ le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh TV awˬ hk'aw lo รายการ teˇ hpaˍ ca tawˆ e ve kaꞈ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ awˬ to lehˬ le a shaꞈ leh k'ai peuˬ le yawˇ ve a shaꞈ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ a shaꞈ leh k'ai peuˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ le yawˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ le G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ve maˇ jehˇ heˆ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le chi teˇ hkui ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Online hpawˇ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, yaꞈ puiˉ law k'o shehˆ haˉ teˇ haˉ yoˬ le peuˬ laˇ ve suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ kaꞈ bon taˍ lawˬ laˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ le suhˍ naˍ riˍ htaˇ bon lawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ leh meuˇ teˇ haˉ shehˆ haˉ teˇ haˉ yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo le ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ naˉ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le laiˉ g'aˇ yawˇ htaꞈ pa taw le G'uiˬsha ve awˬ lawn g'a kaˇ ve le G'uiˬsha ve awˬ lawn g'a kaˇ ve le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ Facebook ไลฟ์สด k'oˆ a laˇ k'o le k'e vuiˇ jaˇ k'e k'ehˬ jaˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Facebook liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ ti naˉ internet cawˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo zuhˇ e ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ law k'o le G'uiˬsha ve awˬ lawn tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ jaw le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ ha te caˇ shehˍ ma แตงโม htaꞈ pa taw le G'uiˬsha ve awˬ lawn g'a kaˇ leh ngaˬ dawˇ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Awˬ lawn k'o Facebook ไลฟ์สด hpawˇ le teˇ haˉ le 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 nyi haˉ bon lawˬ laˬ yaꞈ puiˉ shehˆ haˉ teˇ haˉ naˇ le bon lawˬ htaˇ ไลฟ์สด te htaˇ law k'o g'a mawˬ ve le. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ taˆ la ve, oˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve mehˆ, chaw suh kaꞈ kawˆ lawꞈ lawꞈ maˇ cawˬ law ceˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve mehˆ, chaw suh kaꞈ hk'e k'oˆ le gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ maˇ k'e k'o naˉ le ha lehˬ ve hk'e le te leh teˇ geh nyi ma awˬ hk'aw lo lehˬ jaˇ k'oˆ ve le, nyi hk'aˇ suh jaˇ k'oˆ ve naˉ le chaw suh kaꞈ yawˇ hui chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ leh, ngaˬ kaꞈ bon yaˇ hpehꞈ gaˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ ha te caˇ shehˍ ma แตงโม htaꞈ pa taw le ngaˬ dawˇ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn le miˬguiˬ chaw yaˇ naˍ paw hk'aw lo g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te piˇ ve law k'o lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ peuˬ laˇ ve awˬ lawn peuˬ teˇ haˉ le saˍ laꞈ yawˇ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ kaꞈ hpaw na ve le. Ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaiˇ hkawˇ te maˍ ve k'oˆ ma, awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ bon maˍ shehˍ hpaˇ chaw le saˍ laꞈ lonˉ ธงชัย meh ve law le yawˇ, saˍ laꞈ lonˉ ธงชัย ประดับ le, ชนานุรัตน์ le, yawˇ lehˬ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo le saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ kuˇ htiꞈ hpawˇ ve naˉ le saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ bon maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ lawn peuˬ teˇ haˉ แตงโม suh kuiˬ awˬ hk'aw lo le bon maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ ve, awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve lehˬ, chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ biˇ lawꞈ jaˇ ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui แตงโม le awˬ ha te caˇ shehˍ ma yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi ve law k'o kaꞈ yawˇ kaꞈ laiˉ pawˆ yaꞈ k'aw juˇ yaꞈ ve yoˬ le. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ dawˆ pehˍ suh kaꞈ te-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ poˬ piˇ leh le, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ heꞈ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui yawˇ ve awˬ yanˇ lehˬ poˬ le G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chaw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ biˇ lawꞈ jaˇ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ leh le saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ le ธงชัย le yawˇ kaꞈ แตงโม suh kuiˬ awˬ lawn peuˬ teˇ haˉ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˉ yawˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve k'oˆ ma le. Ngaˬ awˬ bon maˍ ve maˇ heˆ mehˍ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Ngaˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ ธงชัย yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ kaꞈ g'a kaˇ leh le Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hkawˇ cawˬ ve k'oˆ ma le, ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ leh na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve naˉ, awˬ lawn teˇ hkawˇ yawˇ k'oˆ ve le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'ai a nyi cawˇ ve chaw naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ ma g'a mawˬ le. Le naˬ ve chaw g'a mawˬ ve yoˬ. Le naˬ ve chaw g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ le ngaˬ ve awˬ chawˇ kanˉ te kuiˬ teˇ g'aˇ le yawˇ nyi ma suhˍ a naˍ hpehꞈ piˇ law k'oˆ ma hk'e te leh yawˇ g'a hpiꞈ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ ve shehˆ ha pa gaˬ-oˬ le kanˉ maˇ g'a te la heꞈ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ maw jaˇ. Yawˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve bon g'a gaˇ lawˬ laˇ mehˍ le chi teˇ pawˆ. G'uiˬsha yuˬ poˬ laˇ k'o a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ awˬ yanˇ maˇ piˇ laˇ k'o lehˬ yawˇ ve awˬ yanˇ lehˬ chi ma e ceh tiˉ yoˬ hehˉ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve a lo naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyiˇ ha pa le zaꞈ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ g'aˇ nyiˇ jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o yawˇ k'oˆ leh, laꞈ sha paˉ awˬ nyi a kaꞈ naˬ ve chaw, laꞈ mehˍ paˉ awˬ nyi a kaꞈ naˬ ve chaw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o naˬ jaˇ leh tawˇ kaꞈ maˇ yaw puiˉ-oˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ g'a-o ve chaw kaꞈ naˬ leh zaꞈ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve ceˇ. Yawˇ k'oˆ leh nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma awˬ g'aˇ nyiˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mehˆ suhˍ hk'aˬ paˉ nyi a kaꞈ chaw naˬ chehˇ ve hk'aˇ chehˇ ve hkawˇ teˇ kaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e te leh ngaˬ hui chaw yaˇ chaw naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha puiˉ leh maˇ naˬ maˇ gawˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ g'a zuhꞈ ve chehˇ lehˬ le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ nyi mawˬ la ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ le k'ai gaˇ ve le. Maˇ naˬ ve chaw lehˬ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ maˇ k'ai gaˇ le. Naˬ ve chaw ceh tiˉ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai gaˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ htaꞈ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ daꞈ kehˬ jaˇ ve biˇ lawꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ loˍ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ to maˇ daꞈ kehˬ maˇ biˇ lawꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ loˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ ngaˬ hui k'ai cawˇ ve chi lehˬ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ ceˇ mehˍ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve le, a naˬ a gawˬ maˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ k'ai cawˇ ve lehˬ le, htawnˍ hk'aw lo ceˇ mehˍ le. Htawnˍ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ ma mawˬ le le. Htawnˍ hk'aw lo k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, htawnˍ hk'aw shu taˍ lonˉ ku-a ve le, tawˆ la kuiˬ maˇ cawˬ le, shu taˍ lonˉ ku-a ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ-a ve chaw lehˬ le, htawnˍ hk'aw shu haw teꞈ-a ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a chehˇ-a ve yoˬ. Awˬ baˬ tawˆ la maˇ hpehꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi ca mawˬ daꞈ la kaꞈ le, aˉ hk'aw hk'a dehꞈ g'a lawˬ heꞈ ve yoˬ le. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ-a ve lehˬ, Htaiˇ hkawˇ law k'o le อิสรภาพ maˇ cawˬ ve naˉ le, htawnˍ hk'aw chehˇ-a ve chaw. Hk'e k'o ngaˬ hui htawnˍ hk'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui aˬ ma teˇ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ le k'o k'o le, ngaˬ hui chaw yaˇ อิสรภาพ g'a ve naˉ, shu nyiˉ teꞈ haw teꞈ-a laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ leh ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ lo g'a chehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ dawˇ-a ve hk'e le k'ai gaˇ kuiˬ awˬ te awˬ g'a k'ai g'a ve chi lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Htawnˍ hk'aw lo le, hk'e k'o htawnˍ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui te yaꞈ ve htaꞈ pa taw le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ ngaˬ hui k'ai nyi cawˇ ve lehˬ le, chaw tuˬ kuiˬ awˬ ceˇ mehˍ le. Chaw tuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma htaꞈ g'a mawˬ le. Tuˍ hpfuh htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ nyi tuˬ g'a ve le k'o k'o le, chaw suh kuiˬ awˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, suh ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ htaꞈ ponˬ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˬ ve, awˬ bon hk'aˬ ma cawˬ ve htaꞈ le ngaˬ hui nyi mawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ ma hpehꞈ sha paw sha, awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ meh bvuhˬ hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ kaꞈ le, yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh oˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ngaˬ hui k'ai cawˇ ve lehˬ le, bon yehˬ awˬ k'ai cawˇ ve ceˇ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve lehˬ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha le ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui nyi mawˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, bon lawˬ ve, awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shiˍ gaˇ ve law k'o, bon yehˬ hk'aw k'ai leh bon hkawˇ g'a ca na ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, a shu yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ le. Chaw yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le le, a shu yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve ceˇ le. Ngaˬ hui paw la ve awˬ nyi awˬ yanˇ chaw, บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ-a ve hk'a biˇ cawˬ le. Tsuhˇ beuꞈ law k'o yaˇ nehˬ law k'o ใบเกิด k'oˆ ve naˉ le, ใบเกิด le. paw la ve hk'aˬ tiˉ, naˍ hti hk'aˬ tiˉ yaˇ paw la ve hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ taˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Paw la htaˇ naˉ naꞈ awˬ hkiˉ lo hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ ve le. Hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ a laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ leh k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ le, awˬ nyi taˇ k'oˆ, ha pa maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a le. Awˬ na le awˬ mi le ngaˬ hui kaꞈ shiˍ maˇ g'a mehˍ le. Le hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ le, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ g'a taˍ ve naˍ le awˬ yanˇ chaw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shehˆ ceuˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shehˆ ceuˬ cawˬ ve ceˇ ngaˬ hui yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve le, shehˆ ceuˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, tawˇ hkawˇ le, yaw tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ le, yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Yaw tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ gaˇ kaꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a le. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, tawˇ hkawˇ chi maˇ yaw tawˆ e heꞈ htaˇ neˇ hui chaw tawˇ hkawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaw tawˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ tawˇ hkawˇ lehˬ neˇ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te cawˇ ve le, mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ mvuhˇ haw chi lehˬ le, ha tehˬ chi awˬ mvuhˇ kuˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ yaw sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi cawˇ lawˬ le. Awˬ lawn k'o, yaw tawˆ la peuˬ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ le yaꞈ shehˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, g'a taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ, ponˬ k'ai peuˬ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ chaw, lawˬ k'aˉ ehˉ hk'a suhˍ iˉ kaˆ yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo maˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve hk'a shuˍ, ponˬ k'ai peuˬ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, a hkaoˍ k'oˆ ve laˇ, a hkaoˍ k'oˆ ve laˇ, ngaˬ kaꞈ k'oˆ kaꞈ k'oˆ maˇ piˍ k'oˆ ve le, Htaiˇ hkawˇ law k'o โอกาส k'oˆ ve naˉ le. A hkaoˍ g'a ve chi kaꞈ teˇ pawˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'a ve a hkaoˍ chi ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ceˇ k'oˆ ma. A hkaoˍ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ haˆ g'a te ve le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui a shaꞈ htaꞈ te luˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ shehˆ ceuˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ te luˬ ve naˉ, awˬ lawn teˇ ceuˬ lehˬ, hiˍ ve le, hiˍ puiˉ ve maˇ heˆ ve tawˇ hkawˇ yaw ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ hui awˬ to htaꞈ te luˬ ve ceˇ le. Maˇ heˆ ve tawˇ hkawˇ yaw ve, hiˍ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ hui ve a shaꞈ htaꞈ te luˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ caˆ muiˬ puiˉ ve chi kaꞈ le, ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ te luˬ ve ceˇ mehˍ le. Daꞈ la hpawˇ piˇ laˇ maˇ g'a le, caˆ muiˬ puiˉ ve nyi ma kaꞈ le. Peuˬ aˉ leh shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, hkawehˉ puiˉ ve le, nyi ma shu aꞈ hkawehˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ htaꞈ te luˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ te luˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o shehˆ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve lehˬ le, ngaˬ hui ve yehˬ k'a haꞈ ve awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve chi shehˆ ceuˬ lehˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve shehˆ ceuˬ lehˬ, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha le, peuˬ aˉ k'o bon lawˬ ve, peuˬ aˉ k'o G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ve chi shehˆ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi le, suhˉ nyi daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi laiˉ g'aˇ awˬ pon law k'o kaꞈ g'a jehˇ ve awˬ nyi bon lawˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, bon maˍ ve awˬ maˇ heˆ le, ngaˬ ve chaw awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le, Htaiˇ hkawˇ law k'o แบ่งปันหนุนใจ k'oˆ ve naˉ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve taˍ laˍ taˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ le. Ngaˬ e law k'o a poˍ hk'ai ve awˬ lawn ehˉ k'oˆ tcuh ve ngaˬ e kaꞈ cheuˬ jaˇ law le. Laiˉ g'aˇ ngaˬ e a poˍ ehˉ hk'ai a ve le. Yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, maˇ k'oˆ le a poˍ ehˉ hk'ai taˍ ve teˇ hpaˍ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ คลิป law k'o kaꞈ shehˆ meunˍ g'aˇ hpaˆ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ lawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ e kaꞈ cheuˬ jaˇ law mehˍ le. Ngaˬ e kaꞈ cheuˬ jaˇ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ e a poˍ ehˉ hk'ai keu taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ sheˍ mehˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve taˍ laˍ taˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o, computer te hpawˇ cheuˬ ve le, teˇ hpaˍ k'o tawˇ yaw hpawˇ cheuˬ ve le, teˇ hpaˍ k'o liꞈ hiˇ ve cheuˬ ve le, teˇ hpaˍ k'o shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve cheuˬ ve le. chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve ตลาด taˍ k'oˆ ve le, ของประทาน k'oˆ ve maˇ shuˍ daꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi shinˉ nyi daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ kaꞈ g'a jehˇ leh le, awˬ yanˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Daꞈ ve awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ law k'o yuˬ leh yehˆ le, yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ le, awˬ g'aˇ maˇ g'a ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ law k'o baꞈ mehˍ le, baꞈ mehˍ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi leh henˇ yuˬ a le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o taˇ henˇ yuˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ yanˇ g'a ve hk'a suhˍ naˉ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ ceh tiˉ yuˬ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve maˇ heˆ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˉ awˬ g'aˇ g'a ve le, tawˇ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law taˍ ve yoˬ le. Teˇ suhˉ le le suhˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo law k'o le, awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ dawˇ teh taˍ ve yoˬ le. Teˇ suhˉ teˇ pawˆ le, awˬ yanˇ g'a ve hk'a suhˍ le hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh loꞈ la leh, awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ le, พลังบวก k'oˆ ve naˉ le, awˬ g'aˇ g'a ve awˬ g'aˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ piˇ daꞈ le. Nyi ma awˬ g'aˇ nyiˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ law k'o le shu aꞈ taˇ piˇ le. Aˬ ma te le shu aꞈ piˇ k'o shu kaꞈ awˬ g'aˇ nyiˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ g'aˇ g'a ve le, shu awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ naˉ le พลังบวก k'oˆ ve naˉ, chi ve teˇ hpaˍ shu aꞈ piˇ le. Shu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu kaꞈ huˉ yiˍ g'a uiˍ la g'a ve le awˬ g'aˇ cawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ g'aˇ tawˇ hkawˇ le chi hk'e teˇ hpaˍ law k'o shu aꞈ taˇ piˇ le. พลังลบ k'oˆ ve le, ด้านลบ k'oˆ ve le, Htaiˇ hkawˇ law k'o le, oˇ hk'e k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. G'a kaˇ g'a na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.